Poila sobke salam janai di ase, aro aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh PM Kisan te update kuribo karne kineka update kuribo lage, aro kuntu wala option te ama khan toh PM Kisan toh update kuribo lage. Etu la opor te etu video banai na ase, ekelog sabo. First te toh hoile etu update kuribo karne Google te pmkisan.gov.in koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te PM Kisan Samman Nidhi koina interface ena dikhai dibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile home page eneka interface dikhai dibo, aro niche te drop down kurina saise koile toh eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile toh option bishi dikhibo pari ase, hoile bi updation of self registered farmers koina dikhibo pari ase, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile updation of self registered farmers koina eneka next page khulibo, aro yate toh hoile Aadhaar number fill kuribo, ena kurina captcha code, captcha code toh hoile etu orange color box te likha etu same to same next te fill kuribo, ena kurina search kuribo. Ena search kura piche te ena interface dikhai dibo, pmkisan.gov.in says koina eneka interface dikhai dibo, aro yate toh hoile record not found for correction or it is corrected koina eneka interface dikhai dibo. Etu toh hoile apuni laga PM Kisan laga already update hoise koile toh, aro eku complaint nai, thik thak ase koile toh, record not found for correction or it is corrected koina eneka interface dikhai dibo. Aro OK ke simply click kuri dibo. Aro etia toh hoile ekjon beneficiary laga jun toh update kuribole ase, etu ke age te dikhai dia nishina Aadhaar fill kuribo. Aro tate toh hoile already updated ase koile toh age te dikha nishina record not found kobo. Aro update hua nai koile toh tate alag ekta interface dikhai dibo. Etu karne yate update nohua laga ama khan dikhibo pari ase. Yate toh hoile mobile number fill kuribo, Aadhaar number fill kuribo, aro captcha code same to same fill kuribo. Ena kurina get mobile OTP ke click kuribo. Get mobile OTP ke click kurise koile yate apuni laga phone te OTP toh ahi kena thakibo. Etu toh hoile yate OTP toh fill kuribo. Ena kura piche te Aadhaar laga bi aro mobile laga bi OTP toh duita kisam te ahibo. Ena kurina yate submit for authentication etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te next interface ena dikhai dibo, edit self registered farmers detail koina eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile sob detail toh apuni para registered kura time te ki fill kurise, ki important toh apuni laga yate fill kurise, etu sob toh yate interface dikhai dibo. Aro niche te drop down kurina saise koile toh eneka interface dikhai dibo, sob address aro pin code, apuni laga naam, mobile number, Aadhaar number sob fill kura piche te etia toh hoile add land record koina eneka blue color para dia toh hoile yate apuni khan bhal para puri lobi aro sai lobi koina koi dia ase. Yate toh khata number, khasra number aro acre kiman ase etu khan sob toh detail yate fill kuribo. Ena kurina khasra number, khata number, land record etu khan sob toh yate fill kuribo. Ena fill kurina tate add ke click kuribo. Add ke click kura piche te eneka interface dikhai dibo. Apuni laga naam, farmer name, aro apuni laga ID, Aadhaar number, father's name, etu khan sob toh detail yate dikhai dibo. Hoile bi yate ekta option di kena ase ki apuni laga khasra number, khata number etu toh upload kuribi koi ase. Etu toh hoile poila apuni register kura time te kuntu wala apuni para di kena ase, etu land record laga registration number aro khasra number, khata number toh yate fill kuribo. Hoile bi etu toh notun registration laga toh nohoi, purana juntu correction kuribole ase etu wala laga apuni khan ke koi ase. Etu karne notun na purana ase koina beneficiary khan para confuse nohobo karne koi dia ase. Etu toh hoile purana correction kuribole laga koi ase. Etu karne tate correction kuribole option paise koile toh apuni yate jai kena correction kuribo pare koina etu bi koi dia ase. Toh yate apuni land record khan ki dhali kena ase, khasra number, khata number aro acre khan toh juntu di kena ase, etu apuni yate click kurina add kuribole ase. Aro etu piche te yate tu hoile etu khan sob tu apuni file te, PDF file te thaka tu add kura piche te niche te save button ke click kuribo. Click kura piche te etia tu sob detail yate pabo, hoile bi yate tu hoile apuni khan ke dikhai dibo. Niche te grey color para di kena thaka te pending for approval at sub district block level koina yate ama khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile aru resubmission kurise koile, correction kurise koile eneka interface dikhai dibo. Apuni ketia resubmission kuribo, etu tu hoile sub district aro block level te takhan para approve kuribo. Etu piche te hi apuni aro next laga installment tu pabo. Etu karne apuni laga correction kuribole thaka laga pai thakina rukhi ja, nohole apuni laga correction kuribole ki ase, etu tu yate correction kurina apuni resubmit kuribo pare aro add kuribo pare. Apuni laga ki galti ase, etu khan sob tu tate sai kena apuni resubmit kuribo pare koina etu bi koi dia ase. Etu tu hoile etia tu sob detail tu yate add kura piche te status tu ena dikhai dibo, "Record has been updated successfully, your farmer ID is" koina eneka interface dikhai dibo. Aro apuni kuntu wala ase aro resabo nohole check kuribo koile tu "Click here to go back" etu ke click kurina apuni back te ki ase etu sabo pare. Etu karne aji apuni khan ke etu video bana tu hoile tu jun tu apuni para already registered kurina ase, etu tu hoile correction kuribo koile tu etu option te etu step by step etu hisab te jai kena apuni correction kuribo pare. Hoile bi etu tu hoile koa nishina new registration tu nohoi, hoile bi purana tu pai thakina rukhi jabo, nohole galti thakishe koile utu wala ke correction kuribole ase koile tu address hoile bi khasra number, khata number galti thaka tu hoile apuni yate etu option te jai kena correction kuribo pare aro update kuribo pare koina etu bi koi dia ase. Etu karne koa nishina etia tu hoile already corrected ase koile tu yate tu "Record not found for correction or it has been corrected" koina dikhai dibo. Aro correction kuribole chance ase koile tu takhan etu tu page tu khulibo. Ena kurina page khula piche te apuni khan tu tate correction ki kuribole ase etu necessary apuni khan correction kuri kena add kuribo aro save kuri dibo. Ena kurise koile tate tu hoile correction hoi jabo. Etu karne apuni khan ke juntu galti thaka ase etu correction kuribole option tu pai jabo aro tate pa nai koile tu etia tu already apuni laga tu thik ase aro correction ase koina dikhai dibo koina apuni khan ke etu short para banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi tenaka te.